Oke guys, ini ada makhluk yang tidur terus bunyi-bunyi seperti ini. Menggerok, dasar makhluk. Ini lagi live terus orangnya tidur. Terus dia nggak tahu kalau dia tidurnya tuh berisik, bunyinya begitu menggerok. Langsung diam dia. Kebangun dia, mungkin dengar itu kali, dengar suara. Dasar. Ketika lihat orangnya, kalau udah kameranya udah balikin sini, mukanya dia lagi cuci muka. Udah ada orangnya. Ini si cewek kayaknya. Nah, itu orangnya. Aduh, dasar tukang menggerok, nggak tahu diri, nggak malu sama kucing tidur aja nggak bunyi kayak gitu. Ini perempuan suara tidurnya kayak kebo. Iya, sok manja, kayak cantik aja. Sok manja. Iya, mau mandi katanya guys. Ya udah, karena off. Memang dia pikirin siapa juga mau nonton orang seperti kamu. Enggak bawa. Ya udah, tidur sana, mandi. Dasar kayak kebot tidurnya. Tidur. Lihat mukanya tuh guys. Bibirnya tebal 5 cm apa 10 cm kayaknya. Tahu diri tidur live terus menggerok kayak begitu. Aku off ya? Iya, monggo silahkan off. Iya, nggak ada yang nunggu kamu. Waalaikumsalam. Ya udah, kita matiin duluan sebelum dia.